tu hermano. ¿Este? Para la paella. Para la paella de... Hay una frita. Ay, pincha, mamá, déjame. Están gorditos, sí. Mira, ¿ves cómo lo hace ella? No lo hagas No tú, puedes subir. Mamá, ya, Noa, Esto ya te puede llevar a casa, ya te lo has criado, ¿Qué se dice?